Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Aijja kissú hotá hoiyum, hás gorí Insaniyot TV channelor sombonde. Insaniyot TV channel hoóde íba ki? Hás gorí Insaniyot TV channel hoóde íba aijja ze honó manúic musibotot baijjé, duñri zaine asé, íbare musibotottú uddár gorón. Íba yá táka Musolman, yá táka Rohingya, yá táka Hindu, yá táka Mog, íbar modde honókka forok nái. Íba óilde insaniyot, insaniyot hoóde ham ennan honókkalla forok nái. Tóile ehón insaniyotor hamor modde ziín niki yar age Bangladecor modde fuain ham goittó, ín ehón ezzon uddá nái. Ehón dhoilla bodhoilla góthona ókkol soler, Insaniyot TV channelor nam beser. Te hétolla hoóidde aijja onora yián laikíba de ki yát, Insaniyot TV channelor modde Bangladecor modde ehón honókka nái, honókkalla añí hás nogorí. Onorare bout báiyaine Insaniyot TV channelor modde añí accílam, añí video goijjí, endilla endilla kissú gorí tuáñrattún tiañ foicá loit fare. Añí de asé yiánor modde honó zimmadari nái. Kiyólla kissú kissú alti falti hamor zoriya añár nizor cekayot aigiyói, añí goittó saiyí de bálai, ede burai aizagói. Te yián óilde Insaniyot, Insaniyot TV channel hoóde íba bicí boddo uggwá Rohingyalla channel. Ar íbar modde mane ki, íbar channel director óilde Ainur Kamal, bicí mehénot ókkol goijjé, aijja de asé macállah, bicí age ókkol aigiyói añára. Te aijja Insaniyot TV channelore gal don mane kissú kissú maincé cekayot bodnami gorón mane ful Rohingyar bodnami, buijjó né báiyain? Tóile añára añí buzí no faridde, añára ekkán aijja bekkúne mili, ei ze cisgánore de asé, endilla doro goijjí, mojjut goijjí, amottú bekkúne háile ere báñgi felaitó sódde, ei cisgán amottú mumikká zai ene añárattú ho bosór laibo de, endilla ekkán mojbuti za hante. Yián buzí no faror. Kintu onora alti falti maincór hotá fúnor hon, hon hoçé hon. Kintu Nur Kamal onorar fúañti hámica tákibo, hámica accílo, sob somoi tákibo. Kintu hon hon manúic hoto dhilla, hoto mikká zargói fatta sára wa. Náki no buzí faron né? Tóile hétolla hoóidde onora bekkúnottún yián dimakot laká foribó de Rohingya, añára Rohingyar abas Rohingya íba tulibo de. Íte honó dine fessá zaito no sabo. Yián mone raikíba mor báiyain. Te arekkán hotá, onora ze añáre etto ze gail dor, etto ze beizzuti goror, saitam buli mukkán attún accíl, añí di faittam falla. Te onora gail dor de báiyain, tuáñrare hoóidde honnán hoó faro né? Tuáñra ki gail dile tuáñrare maincé gom hobo de niki? Ar añí ki cóñço ói zaiyum de niki? No báiyain, tuáñrare hóraf hobo de. Endilla ekkán biyadob, endilla ekkán bura fuaite gail der besara uore, ikká tobo de. Otoso añár dam bará dor de tuáñra summan asim bina foicáye. Endilla kissú añálla video banaite thiañ diya fore, gail ók ba tarif ók. Aijja honó thiañ sára tuáñra añáre famous gorí dodde, yiánolla buli onora bekkúnore cúkuriya. Yá toba gail do, yá toba dua goró, yá toba tarif goró. Zediggúne niki añár fisali forom mani añár ekkán ador. Aijja añálla ador asé de fisali foijjó de. Ador no tákile honó din fisali no fore. Honó uggwá adorwala maincór honó ekkán hotá fúnile guccú uçé. Ín óile onorattú guccú uçé de añí hoi fari, hétolla hoóidde onorattú añálla bicí ador, onorar ador hín dekíyene añí bicí cúkuriya gorír. Za etoba gail di ador goror, etoba mani tarif gorí ador goror, etoba dua gorí ador goror, onora bekkúnore bicí bicí cúkuriya gorír. Toi onora gail dibar somot de kissú maincóttun onorar hékka ocánti lager. Engori ká gail der, engori ká ocánti gorer besara uwa hén kene. Tóile cúkuriya onora bekkúnottun main asé de, diya Allaye, ei demakkán estemal goríba de ki, añárar tin, añárar koumor ze honó uggwá ók, añí ók ba, ute ók ba, ite ók, kintu añárattú ze honó uggwáre age loi za foredde, duniyai sine fen. Otoso añáttun hát nai, aijja hamín gorá foittó de onottún. Hé, insaniyotor hamín gorá foittó de onottún. Otoba one gorí fari no goror, otoba one gorí no faror, otoba one gorí no zanor. Kintu añí goríttó. Tóile híyan onottú cúkuriya gorá foittó de. Aijja añárar ham bái híbe gorédde yián cúkuriya. Tóile bái, esób ín hamín goitté bicí hoctó. E hoctó ín buk gorí ane aijja nizor koumor faidalla buli héne aijja foijjonto tíya dekílam de eriya. Hétolla hoóidde mor báiyain galali goillé gom no, añí galali gorí faittam, kintu galalir modde bicí izzot homi zagói maincór, añár izzot baribó de. Acá gorí onora bekkúne buzí faijjó. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.